Assalamu alaikum, Bangladecor hókumotoré te dóilla sáte cúkuriya. Añára ehón Chittagong aiyóre foóñsi giyói, añí óilde Rohingya reporter Saiful Hattani, añára aziya Mondu uttoror Monnamar hodún Rohingya bái boin ókkol itarar torfóttu aiccí de, zetará Rohingya community r torfóttu, ze Rohingya community ye, aziya ze Bangladecor modde 11 township or modde India ttu borsator faní aiyóre Bangladecor 58 lak Bangladeshi bái boin ókkol gór sára boni giyói goi, 52 zon Bangladeshi bái boin ókkol mori giyói goi, zetaráttu zoruriya lage de, emergency uggwá insán basibólla lage de zoruriya sóre saman ókkol, hégin ókkol distribute goríbolla buli óre, itarar torfóttu aiccí, ziyán añára Chittagong aiyóre foóñsi giyói, ar udu Rohingya koumor team uggwá already ehón ziba Bangladecor Al-Malahin Foundation or Bangladesh, itara héçe zaiyóre foóñsi giyói, ziba Bangladecor Al-Malahin Foundation or matahát loiyóre, aziya Bangladecor ze Noakhali, Feni, Kumila, zere zere maincóttu zoruriya lage de, sóre saman ókkol egin itara distribute ókkol goríbo. To aró zete zendilla niki Rohingya ókkolor hotá óilde ze Bangladece añáráre 2017-r modde añáráre tará nize baze no háiyore añáráre ot diye, añáráre hána diye, lekin añára Rohingya community yián hámica añárattu yad asé, añára honódin Bangladeshi bái boin ókkolore no faraiyum, ze añára hámica Bangladecor sáte así, ziyánor modde añára uggwá Rohingya koum hísabe, añára aziya, añára Rohingya community r torfóttun añára aziya tarare sáte tákibolla añára aiccí de, ziyánore Bangladeshi bái boin ókkol hítara honó thaimot no faraiyum, ziyán tará añáráre ehsani goijjé, yián ekkán añára Rohingya community r torfóttun añára tarár sáte así, zindi akér dom tok foijjonto. En hoór Rohingya community ókkole. Añára zaiyum step by step. Añára aijjó Chittagong ore foóñsi de.